Sab tom no, sab tom no thiab. Tsa tes siab siab. Sib ntsib dua, sib ntsib dua, ua cas zoo siab sib ntsib. Sib ntsib ho. Sib ntsib xwb txawm sib ntsib dua. Noj mov tsawg zaus ua ke na, cov neeg zoo nraug txhua leej txhua tus na. Leej twg hu lawm ces peb hu ua ke na. Ua tsaug. Maj qab tshaj plaws, qhov kuv ntshaw ntshaw ces yog qhov no. Poj niam tu se tso tseg tom tsev, yog siab tsis ntev ces kawg mas rau. Noj mov tsuav zog mas tseem ceeb sab, noj ib pluag tag los xav noj dua. Noj pes tsawg pluag los yeej hnov qab, txawm noj npaum cas los yeej tsis thuav. Noj mov tsuav zog txawm mov ntsej deb, ua txoj ntsev twb los yeej qab. Tsis thooj ib yam li noj tom tsev, txawm noj ces txaij dev los yeej tsis qab. Kuv niam me thaum mas khoom kuv tshaj, tej ntxhais mos ab ib sij ib thaum, los kuv niag pog thaub tseem nyaum tshaj kuv niam, tseem nrov lub tshaj hiav tus npov dim nkaj. Lub neej no mas chim siab tshaj plaws, tso kuv txoj mob rau poj niam khoom tsis pub yus tawm. Ua neej tiam no npau taws tshaj plaws. Noj mov tsuav zog txawm mov ntsej deb, ua txoj ntsev xwb los yeej qab. Tsis thooj ib yam li noj tom tsev, txawm noj kiag nqaij dev los yeej tsis qab. Kuv niam me thaum mas khoom kuv tshaj, tej ntxhais mos ab ib sij ib thaum, los kuv niag pog thaub tseem heev tshaj kuv niam, tseem zov dub tshaj hiav tus npov dim nkaj. Lub neej no mas chim siab tshaj plaws, kuv cab tsis tsawg rau kuv txoj mob, thaum poj niam khoom tsis pub yus tawm. Ua neej tiam no npau taws tshaj plaws. Ua tsaug. Tus khaws koj tes paj hauv mas, yog yus khaws yus khaws yus. Tso na, paj mas nrog paj poob mas, nws nqa ob txhais los khaws ib txhais xwb. Tsis mus ko, kuv tsis nqa koj lub hnab mus tsev li no. Thaum ntxov ntxov mas tso pau tas li. Paj puas txhob koj tes os? Paj kuv txhob tes na ha. Tsis paub hais. Koj txhos caug, txhos caug, txhos caug, txhos caug ne, txhos caug mas. Kuv dim dim zis na, sawv ces yij yuav tawm. Kuv twb tim tej lus koj txhob hais na, koj txhob phu thaum pes zoj mus txog tias rov qab xyaum dua na, txhob ua li qub ntxiv na. Ua li ntawd xwb mas. Koj tus noog los seb puas lom zem mas. Puas lom zem os. Cas tes xwb yom, tsis nom tshaj qw ne, txhob pem noj hauj ko no li. Ua tsaug. Puas nyob nyiaj? Ua tsaug. Puas lom zem thiab? Hais puas lom zem os? Cas zoo nkaus li lub mais no nrov tsis tau txaus los yog cas ne? Tau ua qw nrov dhau no ntawd xwb thiab. Zoo siab na, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau siab txhua tus. Koj tsis pab kuv. Tsis pab li los. Koj tau cov paj. Tau cov nyiaj thiab. Tau cov paj. Cov nyiaj thiab laj. Cov nyiaj no, ua tsis tau tes thiab ne. Tus kuv yuav sawv, sib faib kiag. Koj tus cov paj, kuv tus cov nyiaj. Koj txhob txeeb os, no yog kuv li os. Paub koj siab li os zaum no. Paub ua cas na? Kav liam mas cov paj no hluas nkauj muab tag nrho xwb. Cov hluas nkauj tib si. Cov cas nej yog, sim muab cia kiag rau. Koj txhob ua koj nrov, koj lub na. Koj lub. Lub mais no tas tus pob ntseg lub. Sawv zoo zoo mas. Pub hauv thiab ces, tuaj ib zaug pub pem no tsis pub lov ceg ntxiv thiab ces koj ces haj yam txiv khab no. Koj pheej hais kom kuv sawv, koj tsis rov qhov no hauv koj lov tej dab thiab ces koj ces koj taw twb mus tsis tau lawm, tej dab tsis sawv tsis tau thiab kuv tsis tos koj li ho. Hais cas hais li os. Ua tsaug nej cov dej siab na yog. Ua tsaug nej cov nyiaj no mas hais ntawd. Ua tsaug nej cov nyiaj thiab cov dej siab. Cov ntaub kuv txav. Tig tshaj tom no thiab koj tsis tig tom no li ne. Ua tiag tas yog. Tom no los kuj yeej coob thiab. Ua tsaug rau nej cov, nej cov nyaj. Yog, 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 yog. Yog, yog, cov no tsum tau hais nyaj os yog. Cov nyaj, cov nyaj cov txaj. Thiab cov paj. Paj los paj na. Cov paj na nws thiaj muaj pos lawv npaj ces nej nqa paj los ces nej muab rau tub seb ho, nej nqa nyiaj los ces nej muab rau kuv xwb. Ua li mas tsum koj zoo siab thiab ces kuv yeej ua txhawm tau rau koj mas. Es tias kuv tuav pos ces, tuav paj ces kuv tsis tuav, yog koj tuav tuav puag nram qhov tsis lug, tuav puag kiag qhov lug ces. Tsis ua cas mas. Ntawd ua li ntawd tshav kub kub thiab ua tsis kub thiab yog. Sov sov thiab yog. Ces zoo siab ntau na, zoo siab ntau rau kom nej txhua leej txhua tus coob coob li no pom khav khav li nruab hnub no yog. Ua tsaug nej yog, xav ua tsaug ib lwm ntxiv thiab, kav kev tso dag mas pheej sib sib tso dag xwb mas. Ua tsaug nej cov dej siab na. Mus yog hais no kuv txog twg yog kuv hais kiag ib tug neeg tuaj yog kuv kuj yog kuv ib tug thiab no. Yog mas. Cov pheej li pais yog kuv xwb na. Koj ces koj yog koj ib tug neeg, koj yog koj tas li xwb na. Txhob maj ces kuv tuav kuv tas kawg no. Koj twb tias paj los ces muab kuv mam au ne. No yog kuv kuj txhais thaj kuv txhais. Tus niam tais ntawd yus npaj muab los txhob ua ntawd kuv txaj muag. Kuv twb yuav txais nws cov tub zeb li xwb thiab no. Es koj thiaj hais tias kom nqa paj los muab rau kuv ne, es koj mus txais dab tsi? Tsis yog paj, yus tsis paub yus hauj lwm ua hais tas tsis paub li. Ces ntawd mus yam, tub, koj txawm kuv los pem toj mas sawv thiab tsis poob hauv. Ces kuv lam poob rau hauv thiab. Kuv sawv thiaj kuv ntsib dav kawg tab sis ces kuv nqaim koj kawg li. Mus tom no, mus tom no ho. Koj kev ntawm no yog. Sib ntsib pliag ntsis ntxiv na, sib ntsib, sib ntsib pliag. Koj yuav ua cas zaum no? Koj mam pab txais kuv, kuv ua cas koj ntawd na? Txhob maj ob teg paj los tawm no los lawm thiab. Kuv li xwb las, cas no no. tab tsis paub li. Tab koj hais li yuam kev. Zoo nkauj kab los ne kuv li nkaus xwb. Li, niam ua no rau kuv yom. Koj twb hais ne, kuv cas koj ntawd, kuv cas koj ntawd. Tub koj tso kuv xwb. Koj puas faib nyiaj mas? Nyias muaj nyias tug. Nyias nqi nyias xwb mas. Tug, kuv muab kuv cov paj koj ces koj tso kuv mus. Los los los. Koj txhob ua los av. Tsuas cas mas los av los tsuas cas los ob leeg los. Koj txhob hais rau lawv sam thiaj no kom lwm zaus ua kom txhob sib ntseg li no. Ua tsaug koj tso. Thov txim sawv daws muab tes